yie daux gaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh wuov deix se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih ndiev mingh zaih fai mbiaauc leiz mengh. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh puix diuc zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hoz Ging-Sou yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih ndiev mingh zaih fai mbiaauc leiz mengh. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh yietc liuz yiem faanx maaih leiz-go. Yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiez daaih. Heuc Ziouv maaih jaax, heuc Ziouv fingx jiex. Yiem hnyouv yie hiuv meih yiem liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yiem liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov maanc mengh, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muoz. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mbuoqc ong-mbui, yiem gu'nguaaic lungh Yesu, yie nyei Ziouv, meih fun baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx ninh? Yesu Giduc, fun seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx jouh ninh? Njoux Ziouv daaih njoux zuiz-mienh, weic baamh mienh meih zuqc siouc kouv. Yiem ziepc nzaangc jaax nziaamv liouc cuotv, weic maanc mienh meih daaih liuz naanc daaih. Zaangc Diex taaih meih zoux, o jiex maaic mbuo hnangv jiex maanc mbuo. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex, Ziouv ziux meih ganh nyei fangx zeiv zeiv baamh mienh, baamh mienh baamh zuiz, dorh Tin-Hungh yaac leih gouv meih nyei njang-laangc. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, longc Yesu zuov mienh camv nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv, duqv jouh en weic Njoux Ziouv Yesu. Yesu zaux nzengc mienh nyei zuiz bun mbuo duqv cing-nzengc daaih. Sienx kaux Yesu Giduc, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic Ziouv mbuo hingh mienh nyei hungh, weic Ziouv mbuo hingh jiex daaih nyei qaqv. Yesu njoux zuiz-mienh nyei Ziouv, Yesu Giduc Njoux Ziouv. Ziouv zoux gorngv, yaac zoux setv mueiz daaih mingh aengx nangh daaih. Yesu hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih jomc ga'naanh zuqc kouv nyei jiu-baang. Yesu hiuv duqv meih siouc mienh gorngv doqc. Gorngv meih wuov deix ceng ganh, ninh mbuo zoux Saadaan nyei bouv ginv borqv mienh. Maiv gunv gamh nziex dongh meih, maaih lauh oix zuqc siouc nyei dongh kouv naanc, oix zuqc ginv hnyouv. Mienh nyei hungh oix zorc meih mbuo nyei mienh wuonv jienv longx. Meih mbuo oix zuqc siouc kouv naanc, mv baac meih zuqc sienx wuonv taux daauh. Yesu ganh laengz jienv yietc liuz maaih leiz maiv guangc meih. Yesu hiuv duqv meih buangh nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih zuqc ging borqc zuqc Saadaan morc lingc. Yesu hiuv duqv meih zuqc mienh zoux doqc. Zoux hoic meih mbuo nyei mienh bun Saadaan Ziouv nyei nza'hmien, yietc liuz yietc seix mbuoqc zaangc Ziouv. Mbuo juangc jienv hoqc taux Bide mv buonv sou oc. Mbuo juangc jienv yiemc yietc yiemc hoqc jienv mingh. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv Giduc siouc kouv zoux nyungc zeiv. Giduc siouc kouv zoux nyungc zeiv, Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'zing laic nyei wuov deix, mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei oc. Gu'nguaaic maaih i nyungc nzaangc. Yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv, mbuo koi mv hingh wuov deix. Fai mbuo koi mbuo jaa-sic, koi mbuo Ging-Sou daaih mangc duqv nyei. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv, liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Se gorngv mienh siouc kouv maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc yaac diev jienv, weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih ceng? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv naanc, longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. Ninh zuqc mienh gorngv doqc, yaac maiv longc waac doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Zaangc Diex, meih paaiv Yesu Giduc daaih siouc kouv weic yie mbuo, yaac zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Yie mbuo zieqv duqv sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv baamh gen zoqc deix camv deix. Zaih dangh nziouv zanc yie mbuo mouz laanh mienh zuqc siouc kouv naanc nyei. Yie mbuo siouc kouv nyei mv haih beiv taux yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc siouc kouv ndaam yie mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex. Weic zuqc Yesu siouc mun bun yie mbuo duqv zorc longx, ninh zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo siouc kouv bun yie mbuo siouc kouv weic zoux horpc nyei sic, yaac bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih zuotc yie mbuo nyei Ziouv nyei nyungc zeiv, yaac bun yie mbuo haih gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh, zoux hnangv ninh zoux nor. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei sin. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo jiu yie mbuo nyei lingh wuonh bun Ziouv goux, Zaangc Diex, weic zuqc meih se goux lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv Da'yietv Bide mv buonv sou orqc, lengc jeiv Bide fiev daaih bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh buangh jienv fai mv lauh oix zuqc buangh zuqc domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Bide mbuox sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu Giduc nyei nyungc zeiv, weic zuqc Giduc weic mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mbuo oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec. Bide kuinx ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc souv wuonv, yaac oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yietc liuz nyei mienh. Zinh ndaangc ninh mbuo se hnangv dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu, mv zeiz mangc mbuo buangh zuqc nyei sic, mv zeiz mangc mbuo nyei kouv naanc. Se gorngv mbuo mangc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh maaih camv gorx. Mbuo nyei maengc nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc liuz, buangh baac kouv naanc, mv lauh aengx buangh kouv naanc. Mbuo nyei maengc naaic daaih zanc-zanc hnangv nor hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv nor dau, mbuo hnangv nor zoux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic ganh nyungc nyei. Mv gunv sienx Yesu nyei mienh, ih zanc mbuo zuqc siouc caamx baav nyei kouv naanc, buangh ziex nyungc kouv nyei, mbuo zuqc zuov jienv Ziouv, dongh bun mbuo haih duqv zingh nyeic, dongh yietc liuz, Ging-Sou gorngv yietc liuz mv haih zitc, yietc liuz mv haih mitc, yietc liuz mv haih huv nyei buonc yiem wuov tin-dorngh. Baulo ninh gorngv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic beiv taux nqa'haav hingv mbuo duqv nyei naaic mv haih beiv taux, weic zuqc Yesu Giduc ninh ganh siouc kouv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Se gorngv mbuo nyei Ziouv cing-nzengc dunh yunh nyei Tin-Hungh zungv zuqc siouc kouv, mbuo zoux ninh naamh nyouz naaic, yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem zuiz lungh ndiev, mbuo ganh benx zuiz-mienh naaic, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Weic naaiv mbuo mangc muonc deix yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 18 yiemc. Ninh gorngv, Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc longx, hnyouv longx wuov deix, hnyouv ndaauv wuov deix, liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Mbuo jangx jienv oc, jiex daaih mbuo hoqc taux haaix nyungc oc? Jiex daaih mbuo hoqc taux sienx Yesu nyei mienh hnangv nor yiem naaiv baamh gen dongh mv sienx nyei mbu'ndongx. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv oc, mbuo hoqc taux jiex daaih. Yiem naaiv siang-ngaengc waac njaaux taux zoux nouh nyei mienh gauh camv jiex njaaux taux zoux hungh nyei mienh. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc nyei. Weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mienh camv nyei sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zoux nouh nyei mienh. Zoux nouh nyei mienh fai gorngv maaih leiz gorngv ninh mbuo jomc nyei mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo jomc nyei, ninh mbuo zuqc longc ninh mbuo qaqv bietv nyaanh nyei mienh, zoux nouh nyei mienh hnangv nor. Sienx liuz Yesu oc, Ging-Sou mv zeiz gorngv bun sienx Yesu nyei mienh haih doix-dekc gong-ziouv fai gorngv biauv-ziouv. Mv gunv gorngv nzunc baav biauv-ziouv fai gong-ziouv oc, zoux sic mv baengh fim. Mbuo buatc Ging-Sou buangv nzengc yiem ziex norm dorngx nyei njaaux taux mbuo. Zoux nouh nyei mienh naaic se zoux yiem biauv gong oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, meih jomc oc, mienh butv zoih, meih mingh tengx mienh zoux gong yiem ninh mbuo biauv bietv nyaanh, bietv zinh bietv nyaanh oc, liuz ninh mbuo heuc meih mingh zoux nouh. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc hnangv nor. Yiem mv yiemc Ging-Sou oc nyei waac fih hnangv nyei bun taux ih jaax mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo zoux nouh oc. Mv baac yiem ih gitv lungh ndiev naaic, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev naaic, mbuo funx benx zoux gong. Mv gunv gorngv mbuo mingh tengx haaix nyungc gong-ziouv bietv gong fai oc, naaic mbuo benx gong-mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaic eix leiz mbuo zoux gong mienh weic mbuo ginv zoux gong, mbuo oix zuqc mbuoqc yaac taaih gong-ziouv. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Hnyouv longx hnyouv ndaauv nyei gong-ziouv naaic nor, bun mbuo gauh hungh hec mbuoqc ninh mbuo. Mv baac Bide gorngv liemh doqc wuov deix gong-ziouv mbuo yaac zuqc mbuoqc nyei. Naaiv gengh aqc nyei oc. Yesu mienh mbuoqc gong-ziouv mv zeiz gorngv weic gong-zinh. Maaih deix mienh gorngv, yie daaih youx gorn deix gong-ziouv mv baac yie zuqc bietv nyaanh, yie zuqc mingh naaic zoux. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mbuoqc gong-ziouv mv zeiz weic gong-zinh, mv baac mbuo mbuoqc gong-ziouv weic mbuo nyei zingh ginx. Mbuo sienx Yesu mienh zingh ginx, Tin-Hungh dorh mbuo yiem jienv norm dorngx, zoux gong nyei dorngx, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx aqv baac, Tin-Hungh bun mbuo zoux gong nyei naaic, bun mbuo zoux dang, zoux nzauv yiem naaic mbu'ndongx. Mbuo mbuoqc mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo nyei gong-doic, mbuo nyei gong-ziouv horpc zuqc buatc mbuo ganh nyungc nyei. Yesu mienh mbuo mbuoqc weic mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mbuoqc gong-ziouv naaic weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mv zeiz weic gong-ziouv oc nyei juoqc setv fai fiem-fingx. Maaih deix gorngv gong-ziouv longx gorx hungh hec gorx mbuo mbuoqc zeiz lorqc. Gong-ziouv mv benx ciouv deix, mv baac mbuo ginv zoux gong yiem naaic, mbuo zuqc mbuoqc weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo liemh doqc nyei gong-ziouv yaac mbuoqc, se gorngv mbuo ginv zoux gong yiem norm dorngx. Hnangv naaic maaih deix gorngv yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic hungh hec nyei oc, weic zuqc mbuo ginv zoux gong yiem norm dorngx nor, gong-ziouv ciouv nor, mbuo diev duqv mbuo haih mbuoqc nyei nor, mbuo mbuoqc gunv zoux jienv mingh. Diev mv duqv ninh mbuo ciouv haic, mbuo cuotv ganh norm dorngx mingh, aengx mingh ganh norm dorngx lorz gong. Mbuo haih ginv hnangv nor. Se gorngv mbuo mv oix mbuoqc, mbuo mv haih mbuoqc nor, mbuo zuqc suiv gong. Mv baac yiem dieh norm lungh ndiev fai ganh gitv lungh ndiev naaic, meih zoux nouh naaic, maaih camv nyei oc, ninh mbuo biauv-ziouv, gong-ziouv naaic, ninh mbuo mv longx yaac aav, ninh mbuo zeix, ninh mbuo pienx meih, ninh mbuo pienx meih nyei gong-zinh ziex nyungc nyei. Mv baac sienx Yesu mienh ninh mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo hnangv nor zoux dang, zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev oc, mbuo mbuoqc ninh mbuo. Naaiv mv maaih leiz gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo mv haih mbuoqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv zeiz heuc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux gong-ziouv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh siouc maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc yaac diev jienv weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Tin-Hungh ceng nyei naaic haaix nyungc orqc? Ceng nyei dongh mbuo siouc kouv nyei, dongh mbuo mv horpc zuqc siouc kouv nyei. Se gorngv mbuo siouc mv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc, maaih leiz gorngv naaic mv baengh fim nyei, mv baengh fim zuqc hoic nyei jauv, mbuo yaac diev jienv weic mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo ei Ging-Sou weic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc kouv naanc, zuqc buangh naanc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc nyei kuonx naanc nyei sic, mbuo yaac diev duqv, mbuo duqv Tin-Hungh a'hneiv ceng mbuo. Naaiv naaic hnangv nor orqc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo siouc kouv naanc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh yaac hnangv mbuo baaux diuh nzung lorqc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo siouc kouv nyei naanc, hiuv duqv mbuo zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh daanh, zuqc mienh gorngv doqc. Laauc Yaangh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo siouc nyei kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc zoux, zuqc baengc, zuqc ziex nyungc mienh gorngv nyei hoic nyei jauv. Mbuo zoux Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor diev? Mbuo zuqc haaix nor diev? Pou-tong mienh nor hnangv nor zoux. Pou-tong mienh naaic, zorqv ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo, deix baav mv baengh fim nyei sic, caamx baav nyei orqc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo doix-dekc mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc hnangv nor. Pou-tong mienh nor ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo jauv win. Bide gorngv mengh nyei orqc, mbuo zuqc diev jienv dongh mbuo zuqc siouc kouv, dongh mbuo mv horpc zuqc siouc kouv nyei. Fai gorngv dongh mbuo siouc kouv nyei, dongh mienh mv baengh fim zoux daaih hoic mbuo nyei, mienh gorngv hoic, mienh zoux hoic nyei, mbuo zuqc diev jienv. Mbuo haih biux mengh Tin-Hungh nyei en, yaac haih duqv Tin-Hungh ceng mbuo, dongh mbuo zuqc mienh daanh, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh hoic nyei. Mv gunv gorngv gong-ziouv hoic mbuo fai, pou-tong mienh hoic mbuo fai, hungh jaa hoic mbuo fai, mbuo diev jienv, mbuo duqv Tin-Hungh ceng. Meih mbuo zoux nouh zoux gong nyei mienh, Tin-Hungh ceng meih mbuo nyei fai orqc? Mv zeiz gorngv gong-ziouv ceng hnangv, mv baac Tin-Hungh ceng, weic zuqc mbuo zoux gong nyei naaic naaic, mbuo zoux weic Tin-Hungh, Tin-Hungh ceng mbuo nyei fai? Dongh meih mbuo zuqc siouc kouv naanc nyei ziangh hoc, meih mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh buatc meih mbuo, yaac bun Tin-Hungh ganh jauv win nyei fai orqc? Lomaa Sou 12 zaang 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win, oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc. Weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. Hnangv naaic yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh daanh, zuqc mienh zoux ziex nyungc, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo aengx dau nzuonx ninh mbuo fai orqc? Zuqc gong-ziouv orqc, mbuo zoux gong kouv gorx, mienh mv zoux gong lueic gorx, mv baac gong-ziouv ceng mienh hoic mbuo, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo fai orqc? Mbuo gorngv, O Ziouv aac, yie juix bun meih. Meih ganh liuc leiz, meih ganh mbenc, meih ganh jauv win, meih ganh dingc. Meih mbuo haih gorngv yiem mbuo nyei maengc orqc, mv gunv gorngv mbuo gong-ziouv hnangv nor, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maaih ciouv maaih doqc nyei, mbuo haih diev duqv. Mbuo mv fai gorngv mbuo haih suiv, mv baac mbuo haih ziangh haih zoux mbuo maengc. Mienh zoux bun mbuo naaic mbuo mv haih yienc orqc, mv baac mbuo haih zoux dau nyei, biux mengh gorngv mbuo zoux nyei naaic dongh Tin-Hungh ceng nyei, Tin-Hungh buatc horpc nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, liuz mbuo mangc taux Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 20 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maiv maaih haaix nyungc ceng. Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Aengx gorngv nzunc orqc, se gorngv meih mbuo siouc kouv naanc weic mbuo zoux dorngc sic, zoux zuiz, zoux dorngc gong-ziouv, zoux dorngc hungh jaa, zoux dorngc mienh, mbuo zuqc hoic naaic mv maaih haaix nyungc ceng. Mbuo diev kouv weic zuqc naaic jaax-zinh dongh mbuo zuqc nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv ceng zoux dorngc nyei sic, mbuo mv ceng zoux waaic nyei sic, zoux dorngc Ging-Sou fai doix-dekc Tin-Hungh nyei sic. Hnangv I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc gorngv, Gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix oix zuqc kouv aqv. Se gorngv mbuo zoux dorngc orqc, mbuo daaih zuqc kouv aqv. Mbuo ceng dorngc nyei, mbuo yaac zuqc kouv aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih suonc hnyouv nyei siouc kouv naanc fai longc noic diev yiem kouv naanc, se Tin-Hungh ceng nyei. Zoux zuiz zuqc dingc zuiz, zuqc siouc kouv naaic mv zeiz gorngv benx ceng nyei, mv fungc duqv ceng. Mv baac zoux horpc wuov deix, jienv jiex mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor orqc. Dongh mbuo buangh Tin-Hungh, dongh buangh Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv longx jiex nyei bou bieqc daaih, duqv Tin-Hungh ceng naaic hnangv nor, duqv zingh nyeic duqv ningv orqc. Dongh mbuo zoux nyei naaic, naaic gengh longx jiex Tin-Hungh ceng nyei. Mbuo jangx duqv nyei orqc, Yesu orqc, ziouc wuom ziangh hoc wuov, Zaangc Diex gorngv naaiv nyei Dorn hnamv ninh ceng orqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux naaic ninh ceng nyei fai orqc? Yiem mbuo buangh nyei kouv naanc, yiem mbuo siouc kouv naanc, yiem mbuo zuqc diev nyei naaic ninh ceng nyei fai? Maaih deix mienh gorngv piex gorx diev mv duqv yaac aqc, zuqc mv dien, longc dien douz sinx hnangv. Ninh mbuo zungv tuix bouc mi'aqv. Ninh mbuo zungv guaix Tin-Hungh aqv, ninh mbuo zungv nqemh Tin-Hungh aqv. Fai gorngv mbuo nyei maengc hnangv Yopv nor, zuqc buangh ziex nyungc kouv naanc orqc, ndortv nzengc hmuangv doic, ndortv nzengc ziex nyungc yiem ninh maengc, jaa-dingh jaa-dorngx ndortv nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh mv zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv dangh mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung nor orqc, fiev diuh nzung nyei mienh aqv, ninh nyei auv daic, ninh nyei fu'jueiv ndortv wuom daic nzengc, ninh taux norm dorngx wuom-domh daaih, ninh fiev diuh nzung, baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic, gengh longx haic, gengh longx haic yie nyei lingh wuonh. Ninh nyei lingh wuonh longx naaic weic zuqc ninh maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv ninh nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor orqc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 20 ninh gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Yesu Giduc zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc, lengc jeiv dongh mbuo zuqc siouc kouv weic zoux horpc nyei sic. Yesu orqc, ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz siouc kouv. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Janx nyei waac gorngv zuotc m'njoux waac naaic copy orqc, copy. Copy yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. Mbuo dorh mv kuaaiv zeiv mingh orqc, mv kuaaiv zeiv yietc mouh setv hnangv nor, mbuo dorh mingh an jienv, mbuo yietv zatv ga'naaiv ninh copy yietc mouh setv cuotv daaih buatc hnangv nor. Copy nor, zorqv loz-hnoi mienh nor, ninh mbuo zorqv yietc kuaaiv fangx daaih an jienv, zorqv yietc kuaaiv zeiv an jienv gu'nguaaic, nqaapv jienv kuaaiv zeiv orqc, ninh mbuo waac gan jienv naaiv mingh cuotv daaih gengh yietc mouh setv hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc naaic, Yesu siouc kouv, mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc, gan jienv ninh nyei zaux-mbiec nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv mbuo zuqc gan jienv Yesu zaux-mbiec. Mbuo mienh bieqc hnyouv gorngv mv joux waac, mbuo gox m'baan mienh orqc. Wuov zanc loz-hnoi naaic yie jangx zuqc nyei, mbuo nyei loz deic-bung naaic, mbuo yangh jauv duih mbiungc nyei ziangh hoc naaic, maaih wuom-bamc, maaih nqaiv, maaih ziex nyungc camv gorx yiem wuov jauv, wuom-bamc ndorngh naaic. Mv baac mbuo zoux die mienh, mbuo zoux domh mienh nyei mienh orqc, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gorngv, yie caaiv haaix norm dorngx, meih caaiv wuov norm dorngx, weic zuqc yie caaiv jienv norm dorngx naaic nor, mv gunv wuov mbiaangc deix mv mbiaangc deix orqc, meih nyei zaux bieqc gu'nyuoz mi'aqv, meih maaih jienv meih nyei zaux-mbiec yiem jienv wuov. Liuz nor meih nyei fu'jueiv fai meih auv fai gengh hlen nyei mienh gan jienv caaiv nor, ninh mbuo mv ndorpc mi'aqv. Hnangv zinh ndaangc mbuo yangh nyei jauv orqc, wuom-bamc nyei jauv, mbiaangc nyei jauv, mbuo nyei domh mienh heuc mbuo haaix nor caaiv ei jienv ninh mbuo caaiv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Yesu hnangv nor zoux, Yesu hnangv nor yangh, mbuo zuqc hnangv nor yangh. Yangh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc orqc. Yesu hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ziangh zuotc Yesu nyei maengc. Yesu zoux nyungc zeiv bun cing gorngv maaih ziangh hoc mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo zoux ei Ziouv nyei za'eix nyei, zoux horpc nyei sic nyei, yaac haih zuqc siouc kouv nyei, ziouc bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc maaih noic diev. Yesu Giduc dunh yunh nyei Ziouv, zeix mbuo nyei Ziouv, hnamv mbuo nyei Ziouv, benx hnamv nyei gorn, ninh ganh zungv zuqc siouc kouv. Mbuo zuiz-mienh, mbuo fungc haih gorngv mbuo mv zuqc siouc kouv? Sienx liuz Yesu mv zuqc siouc kouv fungc haih hnangv nor? Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei nyungc siouc kouv. Ninh siouc kouv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zaih dangh nziouv zanc mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Yesu zoux nyungc zeiv, ninh zuqc siouc kouv, maiv baengh fim nyei kouv. Ninh zuqc diev mun zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, mv baengh fim nyei. Mbuo hnamv taux ninh zeix nyei mienh mbaix ninh hmien, ninh zeix nyei mienh tuiv ninh, ninh zeix nyei mienh ki ninh. Mv baac ninh gorngv orqc, mv deix mienh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei, tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei hnyouv, guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor orqc, ninh hnyouv bun taux mv deix. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zuotc. Ging-Sou ninh gorngv mienh mbaix meih nyei hmien, aengx guinh mv bung bun ninh mbuo mbaix nor. Maaih deix naaic mienh mv gaengh mbaix, mienh gorngv doqc hnangv, ninh mbuo zungv diev mv duqv mi'aqv, mv haih siouc kouv. Mienh ki deix gorngv deix doqc hnangv nor zungv mbuoqc mv duqv aengx gorngv mienh mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv mienh hnangv nor zoux, mbuo zungv oix zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv bun cing mbuo mangc taux zuotc Yesu nyei nyungc naaic ganh nyungc nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei maengc gengh ganh nyungc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu guaih gorngv liuz nzuih nyei gorngv hnangv nor hnangv, mbuo maengc mv zuotc Yesu mv zeiz. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 22 yiemc taux 23 yiemc gorngv, Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. Ninh zuqc mienh gorngv doqc, ninh yaac maiv longc waac dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Yiem I^saa^yaa Sou 53 zaang da'nyeic yiemc biux mengh taux Yesu siouc kouv nyei nyungc zeiv weic bun ninh ganh nyei, mv zeiz gorngv Yesu siouc kouv mv zeiz gorngv weic ninh ganh nyei zuiz. Yesu naaic ninh mv maaih zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 21 yiemc. Ninh mv zoux zuiz oc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'hmz yiemc. Ninh mv gorngv-baeqc oc, weic zuqc ninh se zien leiz wuov dauh Tin-Hungh. Zien leiz dauh Tin-Hungh ninh mv haih gorngv-baeqc, ninh gorngv zien leiz hnangv. Yesu zuqc mienh gorngv doqc, ninh yaac maiv longc waac doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac mv jauv siouh. Yesu zorqv ninh nyei sic jiu bun Zaangc Diex, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo maaih haaix dauh sienx Yesu mienh, mbuo haih zuotc ninh nyei nyungc hnangv nor. Mbuo zuiz-mienh, zuqc mienh gorngv doqc deix, zuqc mienh daanh deix, gorngv hoic deix, gorngv ki deix, gorngv waac-huv hoic deix, zuqc siouc deix baav kouv naanc. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo mv dau nzuonx, mbuo mv ko lo daaux nzuonx mbuo zorqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic jiu bun Tin-Hungh fai? Fai gorngv mbuo nzauh jienv mienh gorngv mbuo hngongx haic mv dau, mbuo zuqc dau dangh mienh fai? Oix zuqc zoux sic hnangv. Cong-mengh waac ninh gorngv mienh hngongx mienh zoux sic hnangv nor, mbuo aengx dau ninh mbuo, mbuo daaih hnangv hngongx nyei sic. Weic naaic mbuo sienx Yesu mienh daaux nzuonx mbuo zuqc zorqv mbuo maaih nyei sic jiu bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dongh baengh fim nyei liuc leiz dauh Tin-Hungh. Baulo mbuox Lomaa Zingh mienh hnangv nor gorngv, ninh gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv win aqv. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei sic. Hnangv nor, se gorngv mienh zoux orqv nyei sic bun meih, meih buangh kouv naanc, meih aengx zoux nzuonx bun meih oc, meih aengx dorh orqv nyei sic mingh zoux mi'aqv. Mv baac mv dungx bun orqv nyei sic weic mienh zoux hoic meih, meih buangh nyei kouv naanc, gong-ziouv fai mienh fai hungh jaa zoux hoic meih, mv dungx aengx daaux nzuonx daaih weic zuqc ninh mbuo zoux orqv, meih yaac zoux orqv. Mv baac daaux nzuonx oc, meih zuqc zoux longx nyei sic hingh orqv nyei jauv. Yesu zorqv ninh nyei sic, ninh zuqc siouc kouv nyei, zuqc mienh gorngv doqc, jiu bun Tin-Hungh weic ninh bungx hnyouv Zaangc Diex baengh fim nyei siemv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'yietv zaang 36 yiemc taux 37 gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih nyei, meih ganh nyei waac dingc meih nyei, meih maaih nyei zuiz fai maiv maaih nyei zuiz. Bun cing mbuo hiuv duqv gorngv joux-joux mbuo gorngv naaic mbuo zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh longc mbuo ganh gorngv nyei dingc mbuo. Hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo zuqc mienh daanh, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc gong-ziouv mangc piex mbuo fai gorngv oc, mbuo zoux gong kouv gorx mienh mv zoux gong, mv baac dorh mingh ceng mienh daanh mbuo fai gorngv mbuo fai oc, naaic mbuo hnangv nor zoux. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv maaih norm hnoi Ziouv ganh liuc leiz nzengc. Weic zuqc mbuo zoux nyei fai gorngv gong-ziouv fai mienh gorngv doqc liuz mbuo, mbuo cuotv ga'hlen maengx daaih, gorngv faix nyei daaih ngopv jienv mingh gorngv ninh mbuo fai? Fai gorngv, Ziouv aah, yie juix bun meih, yie jiu bun meih, tov meih tengx mbenc, tov meih liuc leiz, tov meih ganh tengx siemv. Mbuo hnangv nor fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaic weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 24 gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Giduc ninh siouc kouv caux mbuo siouc kouv yiem mv fih hnangv oc. Giduc siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor orqc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc daic yiem zoux zuiz nyei jauv eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc daic yiem zoux zuiz nyei, mbuo zuqc ziangh weic zoux horpc nyei. Weic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc ziangh weic zoux horpc. Yesu daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Hnangv nor mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zieqv duqv naaic oc, Yesu daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Yesu ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zuqc daic weic div mbuo hnangv I^saa^yaa Sou 53 zaang da'5 yiemc taux da'7 yiemc, njoux Ziouv daic weic njoux zuiz-mienh. Yesu Giduc daic weic njoux zuiz-mienh. Duqv njoux nyei zuiz-mienh oix zuqc daic yiem zuiz. Lomaa Sou da'6 zaang 12 yiemc mingh taux 22 yiemc porv mengh gorngv bun mbuo, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh weic bun Tin-Hungh nyei en, mbuo zungv haih gauh hlo yiem mbuo maengc mv zeiz oc. Mbuo daaux nzuonx mbuo zuqc daic yiem zuiz. Weic zuqc Yesu daic weic mbuo zuiz, mbuo zuqc ziangh zoux horpc, ziangh weic Ziouv, weic Yesu siouc mun daic bun mbuo duqv lingh wuonh zorc longx. Ninh gorngv jienv naaiv, ninh gorngv Yesu oc, ninh bun mbuo duqv zorc longx. Naaic haaix nyungc duqv zorc longx? Dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh duqv zorc longx. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux lingh wuonh nyei baengc fai zuiz nyei baengc hnangv Singx Nzung Sou 103 nor mbuo buatc taux weic Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo duqv zorc longx mbuo lingh wuonh nyei baengc fai gorngv zuiz nyei baengc. Mbuo mouz laanh mienh benx maaih baengc nyei oc. Zuiz nyei baengc benx domh wuonh baengc, ndanc taux mbuo nyei maengc, ndanc taux lungh ndiev mienh. Sin, mbuo nyei sin duqv zorc longx naaic dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, fai gorngv dongh mbuo daic nyei ziangh hoc. Corc yie mbuo daic fai Yesu daaih da'nyeic nzunc, dongh mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei lingh wuonh daaih gapv mbuo nyei sin nyei ziangh hoc, mbuo duqv mbuo nyei sin zorc longx. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor mengh nyei. Kuv fienx naaic hnangv nor oc. Kuv fienx naaic se Yesu Giduc longc ninh ganh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh zuqc daic liuz ninh aengx nangh daaih bun mbuo haih biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac haih ziangh zoux horpc Ziouv. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv oc. Kuv fienx bun taux mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haih ziangh weic Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv oc, Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 25 yiemc gorngv, bun mbuo jangx jienv, zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Ndaangc mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, ndaangc mbuo sienx Yesu Giduc, fai gorngv ndaangc mbuo duqv njoux, ndaangc Yesu njoux mbuo oc, mbuo se hnangv ba'gi yungh dingx laaih mingh nor. Mbuo mingh dorngc jauv, dorngc jauv nyei ba'gi yungh naaic hnangv nor. Mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh, mv baac yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc oc. Se gorngv ba'gi yungh gan jienv ba'gi yungh Ziouv nor, ninh mbuo yiem miev longx nyei dorngx. Mv baac se gorngv ba'gi yungh dorngc jauv nor, ninh mbuo zuqc ziex nyungc nyei. Ba'gi yungh naaic ninh gengh zuqc njimv baqv ninh, zuqc ziex nyungc ndiangx-nquaah coqv ninh, baqv ninh, baqv ninh cuotv nziaamv, baqv ninh faaux ziex nyungc nyei, liuz gaeng daaih taux hoic ninh maaih ziex nyungc infection, zuqc ziex nyungc lomh mbiorqc miev kuangx jienv ninh oc. Nzunc baav naaic ninh nyei biei naaic camv gorn, liuz njimv kuangx jienv ninh, ninh zanc mv haih cuotv yiem wuov lomc. Dingx laaih ba'gi yungh naaic hnangv nor, mbuo zinh ndaangc naaic hnangv nor. Mv baac dongh mbuo duqv njoux, dongh mbuo sienx Yesu, dongh Yesu njoux mbuo wuov zanc, mbuo duqv nzuonx daaih gan jienv Ziouv. Mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mv baac ih zanc mbuo nzuonx daaih gan jienv Ziouv. M'joux waac naaic Yesu mienh dongh naaic oc, gan Yesu nyei mienh. Ih zanc mbuo duqv gan jienv Ziouv oc, gan jienv goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Mv daan gorngv gan jienv Ziouv hnangv, Yesu gorngv, Yie se goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Mbuo gan jienv ninh goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv, siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo ba'gi yungh hnangv Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc. Sienx Yesu se bun Yesu goux mbuo nyei lingh wuonh. Fai gorngv nzuonx daaih gan goux lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Ninh gorngv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, zinh ndaangc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ndongc nie nanv mbuo daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo, bun mbuo maaih qiex. Ging-Sou gorngv benx maaih lingh wuonh, Tin-Hungh bun nyei oc, benx lingh wuonh daaih. Mv baac dongh baamh mienh zoux zuiz oc, mbuo leih go Tin-Hungh liuz, mbuo mingh dorngc jauv oc, mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Ih zanc se gorngv mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mbuo gan ninh oc, mbuo aengx nzuonx daaih aengx bun ninh goux mbuo nyei lingh wuonh, goux mbuo nyei maengc hnangv naaic nor. Weic naaiv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, weic zuiz mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac weic Yesu mbuo haih nzuonx daaih. Mbuo mv zuqc dingx laaih. Mbuo duqv yietc liuz wuonv, duqv yietc liuz maaih Ziouv goux mbuo. Mouz laanh zuiz-mienh se hnangv ba'gi yungh dingx laaih nyei mingh nyei mienh nor. Yesu ninh se longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv, lorz mbuo dingx laaih nyei mienh. Mbuo doqc taux Lugaa Sou 15 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc, ninh gorngv jienv oc, ba'gi yungh dingx laaih nyei waac-beiv. Mbuo buatc taux mv gunv gorngv maaih camv nyei lorz nzuonx daaih, maaih yietc dauh ba'gi yungh dingx laaih, mbuo nyei Ziouv zungv mingh lorz nzuonx daaih. Meih mbuo se hnangv naaic orqc. Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv taux bun mbuo, lorz mbuo nzuonx daaih. Ih zanc mbuo duqv nzuonx daaih gan Ziouv. Yesu mienh se gan Ziouv nyei mienh. Gan Ziouv nyei mienh maaih leiz gorngv zuotc Ziouv nyei nyungc, caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh, caux Yesu Giduc, mbuo mienh nyei waac gorngv yangh ninh nyei zaux-mbiec nyei. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Maaih ziex joux waac gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Yesu mienh se gan Ziouv nyei mienh. Mbuo duqv ninh goux jienv mbuo nyei sin, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh. Yiem Ziouv nyei ba'gi yungh ciangv naaiv orqc. Se gorngv Yesu gorngv, yiem jienv zinh nyei ba'gi yungh ciangv naaic orqc, benx longx jiex nyei dorngx. Mv maaih win-wangv haih bieqc, mv maaih hieh juv haih bieqc. Naaiv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo fangx. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic ninh mbuo mv maaih laatc hnangv ih jaax hnoi nor maaih hieh laatc weih jienv orqc. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic ninh mbuo zorqv la'bieiv weih gormx nzengc benx norm junh nyei orqc. Weih gormx nzengc daaih hlang nyei daaih liuz hieh juv mv haih bieqc. Mv baac nor oix zuqc zoux norm gaengh orqc, bun dongh wuov ba'gi yungh haih bieqc nyei wuov nyungc. Lungh muonz zanc orqc, ba'gi yungh Ziouv bueix jienv norm gaengh ndaangc naaic zuov jienv bun hieh juv mv bieqc mingh ngaatc deix ba'gi yungh. Weic naaic Yesu ninh gorngv nyei waac-meiv bun mbuo, se gorngv nimc bieqc wuov deix naaic hieh juv orqc. Mv baac Yesu naaic ninh goux longx ba'gi yungh Ziouv, ninh bueix jienv wuov gaengh ndaangc zuov jienv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo nzuonx daaih gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem ninh ba'gi yungh ciangv nyei mienh aah, benx longx jiex, benx wuonv jiex, benx janx nyei waac gorngv benx secure jiex orqc. Yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo yiem Yesu nyei buoz-zaangc orv, maiv maaih haaix nyungc haih caangv duqv mbuo cuotv. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo buangh naanc zingh, kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc ging-borqc, zuqc daic nyei jauv, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv naaic mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Bide ninh ganh nyei maengc, ninh duqv buangh jiex yaac duqv buatc jiex. Gorngv Tin-Hungh nyei mienh siouc kouv naanc weic zoux horpc nyei sic, weic ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh buangh ziex nyungc nyei kouv naanc. Mv gunv gorngv yiem gong fai, mv gunv gorngv hungh jaa fai, gorngv gunv yiem pou-tong nyei laangz fai orqc, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih ziangh hoc siouc kouv nyei. Naaiv nyungc orqc, kungx naaiv nyei nyungc kouv naanc naaic, mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Zoux longx nyei sic buangh kouv naanc naaic, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo diev jienv weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo diev jienv weic Tin-Hungh ceng taux naaic. Se gorngv mbuo siouc kouv, mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh naaic, mv zeiz benx ceng nyei, mbuo zuangx nyei, mbuo siou nyei. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh za'eix, mbuo siouc kouv naaic, mbuo zuqc a'hneiv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, weic Tin-Hungh siouc kouv dongh nyungc. Se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz, zuqc siouc kouv se zuiz nyei jaax-zinh. Siouc kouv naanc nyei mienh zuotc Yesu nyei nyungc diev. Hnangv Baulo gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, mv gunv gong-ziouv fai yiem pou-tong sic, hungh jaa sic, hnangv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc, mbuo zuqc zaah mangc gaax oc, mbuo siouc kouv naanc naaiv se weic mbuo gan longx Tin-Hungh fai weic mbuo zoux zuiz. Weic naaiv maaih mienh ninh mbuo yietv buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo zaah taux ninh mbuo maengc mangc gaax, yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nyei fai? Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv yaac zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Mv baac mv deix i nyungc mangc mv fih hnangv. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor dau dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv nor zoux hnangv nor dau. Mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Dongh mbuo buangh zuqc naaic, mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo buangh zuqc mv deix sic naaic. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv nor mangc. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh mangc jienv mbuo, dongh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh oix mbuo diev jienv. Ninh oix mbuo diev jienv bun mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc cuotv daaih weic benx longx nyei sic bun taux mbuo nyei maengc, yaac weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv naaic hnangv nor, cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo zuqc sinx yaac longx bun mbuo nyei. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc naaic, mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nyei sic naaic, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, nzunc nzunc mbuo zorqv mbuo hnamv longx hnamv muonc nor, Dongh mbuo buangh kouv naanc jiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex. Mbuo buangh zuqc kouv naanc jiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac gauh bangc Tin-Hungh, gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, gauh mingh lorz Tin-Hungh, gauh daux gaux camv. Tin-Hungh dorh mv deix sic daaih bun mbuo mingh nitv fatv ninh. Yiem mbuo nyei maengc orqc, Yesu zoux nyungc zeiv, siouc kouv naanc nyei nyungc zeiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo haih maaih haaix nyungc kouv naanc dongh mbuo haih gorngv taux beiv duqv taux yiem ganh norm guoqv orqc? Yiem mbuo deic-bung naaiv dongh kouv naanc mienh daanh deix mbuo, mienh ging-borqc deix mbuo, mienh gorngv deix waac-huv hoic mbuo, mienh sing deix naaiv sing deix wuov hoic mbuo, mv maaih nyungc gorngv gengh hnangv gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc daic hnangv ganh norm deic-bung. Mv baac ganh norm deic-bung ninh mbuo gengh hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc ndaam jienv ninh mbuo ganh nziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Maaih eix leiz gorngv ih hnoi ninh mbuo haih daic nyei yiem ninh mbuo deic-bung. Mbuo hnamv taux yiem Iran orqc, ih hnoi yiem Iran deic-bung naaic sienx Yesu mienh hnangv nor haaix kouv. Ninh mbuo haih zeiz, ninh mbuo hiuv duqv taux wuov bung ndau mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo domh mienh zungv haih daix ninh mbuo ganh fu'jueiv. Mv daan gorngv hungh jaa daix ninh mbuo hnangv, mv daan gorngv ndortv gong, ndortv maiv dorngx yiem hnangv. Ninh mbuo deic-bung ndongc naaiv zeix ninh mbuo, mv baac maaih mienh corc sienx kaux Tin-Hungh. Maaih mienh ninh mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh. Mbuo mangc orqc, dongh norm deic-bung orqc, zuqc kouv jiex, zuqc zeix jiex deic-bung, ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh gauh hiaangx jiex. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Hnangv mienh gorngv nor, weic zuqc Yesu nyei nziaamv orqc liouc cuotv bun mbuo duqv nzaaux nzengc. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv longx. Sienx Yesu mienh maaih ziex dauh ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo nziaamv zuqc cuotv daaih bun mienh mangc taux ninh mbuo sienx fim, zuotc taux Yesu nyei nyungc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc siouc kouv, weic mienh hoic, hungh jaa hoic, gong-ziouv hoic, baengc hoic, zuiz hoic, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie mv zeiz gorngv mbuo zuqc hoic deix naaic mv kouv mv zeiz lorqc. M'deix naaiv kouv gorx bun mbuo nyei maengc. Mv baac beiv taux tin-dorngh naaic, mv maaih, mv haih fungc beiv taux. Hnangv nor zorqv mbuo haih zorqv mbuo nyei hnyouv hnangv Ko^lo^si Sou naaiv gorngv, zorqv mbuo nyei hnyouv hnamv taux tin-dorngh nyei guoqv, mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv baamh gen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yesu Giduc siouc kouv zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Zaangc Diex, yie mbuo siouc kouv nyei maiv fih hnangv. Yie mbuo buangh nyei mv fih hnangv. Mv baac zoqc deix camv deix yie mbuo mouz laanh mienh zuqc siouc kouv deix nyei. Mv gunv gorngv zuqc mienh hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc gong-ziouv hoic, zuqc hmuangv doic hoic, zuqc laangz zong hoic fai mv gunv zuqc sin zaangc maaih ziex nyungc hoic fai, Zaangc Diex, zuqc mienv hoic fai maaih ziex nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie mbuo haih diev duqv yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo mangc dingc yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux nyungc zeiv diev yiem ziepc nzaangc jaax. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx njang-laangc jiex nyei dorngx. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo, caamx baav yie mbuo diev kouv nyei, yietc liuz duqv njien-youh gengh zic haic. Mv baac yie mbuo baamh mienh, yie mbuo kungx hnamv taux minc zinh nyei, hnamv taux caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv, mv hnamv taux gorngv hoz nqaang yietc liuz njien-youh nyei ziangh hoc. Weic naaic bun yie mbuo haih nziang duqv horpc, haih mangc duqv horpc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz yie mbuo bun Singx Lingh gunv jienv longc Ziouv nyei waac daaih dorh yie mbuo, yienx yie mbuo. Yie mbuo gengh mv haih zuotc Ziouv nyei nyungc. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh naaic, yie mbuo nyei hnyouv cuotv liuz bun Singx Lingh gunv jienv, bun Ziouv nyei waac gunv jienv. Mienh gorngv doqc deix yie mbuo, yie mbuo oix gorngv jaauv nzuonx. Mienh zoux hoic deix yie mbuo, yie oix zoux hoic deix mienh. Pou-tong mienh hnangv nor. Mv baac bun yie mbuo zuqc maaih Ziouv nyei hnyouv, maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei nyungc zeiv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Baengh orn hnangv diuh ndoh liouh jienv daaih yie nyei jauv, buangh kouv naanc hnangv koiv nyei wuom-laangc. Yie buangh nyei lingh